Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Ша везар, шен элча везар лойла вайна сийлахьчу АллахӀ Дала, цунна тӀаьхьавазар, дазар лойла вайна. Иштта къематдийнан, цунна хьадалийна долу цхьадолу куцаш дуьйцуш ваха догӀуш. Иштта де ду элира вай иза тӀаьххьара хьахийначохь, малх тӀебалон болу де ду иза аьлла. Моццал тӀебалор бу, ткъа и адам хӀора а, ша дуьнен чохь шен хилла долуш долу хьоле хьаьжна, хьацаршкахь хир ду аьлла, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис вахадалийра вай. Цул тӀаьхьа ваха долуш, иштта де ду и къематде: «يوم لا يتكلم أحد إلا بإذن الله عز وجل». АллахӀа, везий сийлахь волчу АллахӀа, шена бакъо елларг воцург, цхьа а вистхила ваьхьар воцуш, ша верриге а кхеравелла, дӀатийна хин волу де ду иза. «الخلائق كلها، الجن والإنس، صالحهم وفاسدهم، برهم وفاجرهم». Дала кхоьллина долуш долу Делан халкъ, адам, жин, эцу адамах, жинах АллахӀан муьтӀахь хилларг, АллахӀан Ӏеса хилларг, дуьнен чохь дика белхаш беш хилларг, дуьнен чохь вон белхаш беш хилларг. Иштта даккхий малаикаташ а, АллахӀа бахкийтина хилла болуш болу элчанаш а, Делера саламаш хуьлда царна. «صامتون», оцу къематдийнахь дӀатийна хир бу уьш, вистхуьлуш хир бац уьш. «لا يتكلمون», къамелаш деш хир бац уьш оцу дийнахь. «تعظيما للعظيم», иза доккхачу денна, и доккха долу дела, и де доккха хиларна, ладоьгӀнаш хир бу уьш. «فلا يتكلم إلا من أذن له الله عز وجل بالكلام». Сийлахь волчу АллахӀа шен бакъо елларг бен вистхир вац оцу дийнахь. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه». И де ду иза, ша дӀахӀоьттинчу хенахь, АллахӀа шен бакъо елларг, вистхила аьлла бакъо елларг воцург, цхьа а Делан халкъ дистхир доцуш. «فمنهم», тӀаккха царах хир ву хьуна, адам, жин ду цига лууш дерг тӀаккха. «شقي», дакъазваьлларш хир бу цу юкъехь. «وسعيد», декъала хилларш хир бу оцу юкъехь. «وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا». Оцу къематдийнахь хьагулбинчу хенахь, массара а шайн аьзнаш таӀор ду хьуна, дӀатуьйр бу уьш оцу АллахӀан хьалха, хьуна хезар дац хьуна, церан тӀебогӀуш, тӀебалош, церан когийн татанаш доцург кхин совнаха хӀума хезар дац хьуна боху оцу къематдийнахь. Иштта де ду-кх и къематде. Мел ас со бохуш хилла болуш болу нах, дуьнен чохь шайгахь бен ницкъаш бан бац моьттуш, шайна дуьхьало я яц моьттуш, лелла хилла ша берриш а, оцу дийнахь Ӏада а бина, шайн хиндерг хӀинца хӀун ду те бохуш ладоьгӀна хир бу-кх. Иштта де ду и къематде, ша паччахь ву бохуш, я ша эла ву бохуш, я ша хьалхара ву бохуш, къамелаш деш цхьа а воцуш, и дерриге а паччахьалла а, ерриге а хьалхе шегахь хиннарг ву иза. «يسقط ملك الملوك», паччахьашийн паччахьаллаш охьаоьгур ду оцу дийнахь. «وتنكسر ظهور الأكاسر», иштта паччахьашийн а церан бакъаш каглур бу оцу дийнахь. «فلا جاه ولا سلطان», цхьа а дозалла а, цхьа а паччахьалла а, цхьа а хьалхе яц хьуна оцу дийнахь, сийлахь волчу АллахӀана а бен хир яц хьуна. Везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дела, цуьнгахь дуьсур ду оцу дийнахь паччахьалла. «لمن الملك اليوم», эр ду Дала оцу къематдийнахь, мила ву хӀинца паччахь? Хьенан ду тахана паччахьалла? Цхьа а вистхир вац. Цхьа а ФирӀавнар вистхир бац. Абу ЖахӀилар вистхир бац. Цхьа а вистхир вац. ТӀаккха АллахӀа шена жоп лур ду: «لله الواحد القهار». Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш волчу, ша цхьаъ волуш волчу АллахӀан ду-кх пачхьалкх ду-кх. АллахӀа ша шена жоп лур ду. الملك يومئذ الحق للرحمن. Бакъ пачхьалкх оцу денахь Рахьманин хир ду хьуна боху, сийлахьволчу АллахӀ Дала шен хир ду оцу денахь пачхьалкх. Баккъа паччахь, дуьнен чохь варе паччахь. Делахь а, хӀара дерриге халкъ кхоьллина, ша воллушехь дуьнен чохь болуш болу цхьаболу тӀугӀаташ, галбевлла нах, зуламхой. Харцонан дай АллахӀа битина уьш зерхьама дуьнен чохь. Уьш сийлахь а хилла, царна шен ницкъ ца хилла битина бац уьш АллахӀ Дала. Уьш зуьйш битина бу АллахӀ Дала уьш. Шайга ницкъ беллачу хенахь, мискачу нахаца уьш муха хуьлу хьовсархьама, ша шайна хьалделлачу хенахь, шена шукур дар церан муха ду хьажархьама, ша сайна ницкъ беллачу хенахь, мискачу нахаца уьш муха бу хьажархьама, церан шукур муха ду хьажархьама делла ду Дала. Бахам иштта белла бу, пачхьаллаш, хьалагӀийнаш иштта елла ю. Амма эхартахь и дерриге дӀадаьлла хир ду. Массо а хӀума дӀадаьлла хир ду. Дуьнен чохь бохучу ас со бохурш дерг дӀадоьлла хир ду оцу къематан дийнахь. Со вара дуьнен чохь паччахь, я со вара дуьнен чохь и ницкъ болуш, со вара дуьнен чохь нахана хьалхара стаг ала цхьа а хир вац цигахь. Баккъала а долуш долу пачхьалкх лиррахьман, къинхетаме волчу АллахӀана бу. وكان يوما على الكافرين عسيرا. Дуьнен чохь куфралли тӀехь, ширкалли тӀехь дӀабахана болчу кафиршна, мушрикинашна ма хала де хир ду-кх иза, боху Дала. Царна ма хала де хир ду иза. Иштта ду иза, يوم ندم المعرضين, дуьнен чохь Далла муьтӀахь хиларх дӀабирзина болчеран дохко бевлла болу де ду иза. كل من تولى وطغى, хӀора а АллахӀан муьтӀахь хиларх дӀа а вирзина, шен тилар чохь дӀаваханарг. واتبع السبل الردى, массо а гал мел даьлла хила долуш долчу хӀуманна тӀаьхьа а ваьзна, дӀалелла хилларг, ندم يوم القيامة وخاب, къематдийнахь чӀогӀа дохко вер ву иза. ЧӀогӀа дохко вер ву иза. يندم أن صاحب فلان إذ ناداه, оцу дийнахь а чӀогӀа дохко ваьлла бӀаьрзе хир ву иза, хьенех ша гергарло хӀунда ца лелийра те, и хьенех шега шен диканиг хьоьхучу хенахь ша цуьнга ла хӀунда ца дуьйгӀира те? Делан элчанах дӀа хӀунда вирзира те ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан элчан некъах дӀа хӀунда вирзира те ша? Элчан тӀехь хӀунда ца ваьзнера те ша бохуш, оцу дийнахь дохко вер ву иза. ويوم يعض الظالم على يديه. АллахӀа Къуръан чохь боху, иштта ду и къематде, дуьнен чохь хила волуш волу зуламхо, къадарций, кхидолчуьнций а Далла муьтӀахь хилар дӀаваьлла хила волуш волниг а, цо ша шех ка деттар ду хьуна, шен шина куьйгах ка деттар ду цо. Шен куьйгаша, пӀелг буьхьигша цаьрх ка деттар ма ду хьуна цо, يقول, цо бохур ду оцу къематдийнахь: يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Да висийла, Делан элчанах некъ лаьцна хила белира ша. Делан элчанна тӀаьхьа ваьзна хила велира ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. يا ويلتى, хӀай сан дакъазавалар, ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Хьенехца дуьнен чохь со волчу хенахь, цуьнца гергарло лелийна хила ма делира ша. Цуьнан тӀаьхьа хӀиттина хила ма велира ша. Цуьнга ладегӀна хила ма велира ша. لقد أضلني عن الذكر, бакъдолуш, АллахӀан тӀебоьдуш хила болуш болу некъах, Къуръанах, Делан элчанна тӀаьхьавазарх со тилийра цо. بعد إذ جاءني, бакъо я ма еанера соьга. И бакъо хаза а ма хезнера суна. ХӀетте а хьенехега ла а дегӀна, оцу хьенехца галваьккхира со. Цуьнца гергарло лелийна хила ма делира ша. Элчанна тӀаьхьа ваьзна хила велира ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва сан дакъазавалар бохуш, маьхьарий беттар бу цхьа наха. Оцу везий сийлахь хила волчу АллахӀ Дала царах ма дойла вай. Оцу элчанна тӀаьхьа даьзначарах дойла вай. وكان الشيطان للإنسان خذولا. Дуьнен чохь массо а дика хӀуманаш, массо а хӀуманца ваӀдонаш йинехь а, амма къематдийнахь а шена тӀаьхьа хӀиттина хила болуш болнаш тесна буьтур долуш, и иблис ду-кх хьуна боху. Шена тӀаьхьа хӀиттина хила болчаьрга шена бехк ма билла тахана, ша шуна ницкъ ца бинера, шу шаьш аша хаьржина некъ бара иза. Тахана шен шуна орца дала ницкъ бац шуна. Шегара бехкаш ма баккха, шайн догӀмашна, шайн догӀмашна билла бехк бохур ду. иблисо кхана догӀучу къематдийнахь. АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан товфикъ лойла вайна. Маца хӀуттур ду и къематде? Маца хир ду те и къематде аьлчи? لا يعلم أحد من الخلق. Дала кхоьллина долуш долу цхьана а халкъана متى تقوم الساعة, и къематде маца хӀуттур ду хууш дац, я хуур долуш дац. فلا يعلمه إلا الله وحده دون سواه. Цхьаъ волчу оцу АллахӀана хаьа кхин маца хӀуттур ду. إن الله عنده علم الساعة. Сийлахьчу АллахӀ боху, шегахь ду шуна и къематде хӀоттар, и маца хӀуттур ду хаар шегахь цхьаьнгахь ду шуна, боху сийлахьчу АллахӀ. Кхечу аятангахь: يسألونك عن الساعة, хьоьга хоьтту къематденах лаьцна, أيان مرساها, маца догӀур ду олий хоьтту хьоьга, فيم أنت من ذكراها, хууш вац хьо, хьоьгахь дац и Ӏилма, إلى ربك منتهاها, и хаар хьан Делехь ду хьуна. Хьоьгахь дац, и дӀаалахь цаьрга. Хьайна ца хаьа ала, и хууш верг АллахӀ цхьаъ бен вац ала. ТӀаккха хаттар ду, и хаа тарлой, маца хӀуттур ду иза? ТӀаккха цунах лаьцна боху вай тӀаккха. Жабраило пайхамаре аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хеттарш деш, ша цунна тӀедеанчу хенахь, адамийн суьртахь, асхьабашца элча кхиъна Ӏаш вара. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттар да лаьаш, цуьнга хеттарш да лаьаш, делахь и Делан элчан болу боккха лераманна, цуьнга совнаха хаттар дина, цуьнан цхьана ницкъ бан кхоьруш, оццул чӀогӀа ларвеш вара асхьабаш элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьал довзуш волчу АллахӀа тӀаккха Жабраил-малик даийтира царна тӀе адамийн суьртахь, хеттарш дан. Цо ислам хӀун ду хаьттина, ийман хӀун ду хаьттина, ихьсан хӀун ду хаьттина, элчано цуьнан жоп дала деха хьадис ду и вай дохуш, тӀаьххьара Жабраило элира тӀаккха цуьнга: «ХӀай Делан элча», — аьлла, адамийн суьртахь тӀедеана ду иза. «متى الساعة؟» Къематде маца хӀуттур ду аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен хьаделлачу хаттарна дуьхьал хаттар делира цунна. Дуьхьал жоп делира цунна, то есть. «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل». Хоьттуш волчу хьуна хуучул а совнах цунна хӀумма хууш ма вац ша аьлла. Хьуна а ца хаьа и маца хир ду, я шена а ца хаьа иза бохург ду иза. ТӀаккха Жабраило цуьнга иштта цул тӀаьхьа охьадогӀуш хьадис, билгалонаш йийцахь цунна аьлча, билгалонаш йийцина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и юкъа ца дан, и ца хьахдо вай. Кхечу хьадисангахь пхиъ къайле ю аьлла, пхиъ къайле ю, АллахӀана бен ца хаьаш, иза пхеа къайленах цхьа къайле ю, къематде маца хӀуттур ду хаар, иза АллахӀехь бен дац. «إن الله عنده علم الساعة», къематде хӀоттар хаар, маца хӀуттур ду хаар, иза оцу АллахӀехь ду боху, кхин цхьаьнгахь дац иза. Цундела, хьанех сий аьллий, хӀун аьлла чохь и дай бохуша, и ша ерриш шен цхьа бух боцурш ю, бусалба нах, вообще тергал ян езаш хӀумаш дац уьш. ТӀаккха WhatsApp чухула, цхьана цхьа хӀума олу, и дӀасакхуьйсу, дӀасакхуьйсу, жохӀлал ю иза. Вайгахь йолу жохӀлал ю иза. АллахӀа хӀун боху ца хаьа вай. Элчано хӀун боху ца хаьа вайна, тӀаккха вай доьхна лела. Баккъала хӀоьттина даьлла те. Эцу къематде хьуна хӀоттар елла уллехь ду хьуна валар. Вала ма веллинехь къематде дӀахӀоьтти хьуна. «من مات فقد قامت قيامه», мила валахь велина иза боху, къематде дӀахӀоьттина ду-кх цунна. «فما دام أن الإنسان لا يدري متى ينزل به الموت», и адам тӀаккха шега цхьанне шега валар маца догӀур ду ца хууш Ӏаш волу, ша суьйранга вер вуй ца хаьа, хӀинца цу чуьра араваьлча аравер вуй ца хаьа цхьанне. Иштта хила волуш волу иза боху. ХӀун пайда ло цуьнан къематде маса хӀуттур ду хаар ву? Эцун кхин уллехь ду-кх и валар. Вала ма веллинехь къематде эхарт боху дӀаболабелли-кх хьуна цуьнан боху. Цундела оцу эхартан кечам бар. Масалан, хиъна цуьнан цхьа сахьт даьллачу хенахь, къематде хӀуттур дуй хиъна цуьнан. Ай, цхьана сахьтехь вехар вуй хаьа цунна, я кхана къематде хӀуттур ду аьлла хиъна цунна. Кхана хиллалц вехар вуй ца хаьа. Цундела валар кхин уллехь ду, хӀоранна а и Ӏилма къематде, къемат хаалелла. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо деллачу хаттарана Шега иштта хаьттина волуш волчун деллах хаттар хӀун ду хьуна аьлча, къематде маца хӀуттур ду, ай Делан элча, аьлла хаьттира, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечуьнга элира: «ماذا أعددت للساعة وما بعد الساعة؟» Къематденна, цу тӀехь хин долуш долу белхашна ахь хӀун кечдина аьлла. И дукха чӀогӀа хаттар. И-м хӀуттур ду, маца а ца, валар дукха ца Ӏаш догӀур ду хьуна. Элчанега цхьана стаг тӀе а веана боху, ай Делан элча, къематде маца хӀуттур ду аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиха дуьхьал жоп делла цунна: «Эцу къематден ахь хӀун кечдина? И къематден чохь хин болуш болу белхашна а ахь хӀун кечдина?» аьлла. Аренгара цхьа стаг ван а веана, цо хаьттина хиллера элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано цундела цуьнга элира: «ويلك, декъаза ма вала хьо. Къематде хӀунда хоьттуш ду, цул хьалхарнаш а долуш? وما أعددت لها, оцу къематден хӀун кечдина ахь?» Вукхо элира боху: «Дукха Ӏамал-Ӏибадат кеч-м ца йина ша оцу къематден», аьлла. Делахь а, АллахӀ дукха везаш ма ву ша, хьо цуьнан элча дукха везаш ма ву ша. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «إنك مع من أحببت». Делахь, баккъалла хьо АллахӀ везаш валахь, цуьнан элча хьо везаш валахь, хьайна безачаьрца хир ву-кх хьо оцу къематдийнахь, элира боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эццахь хьадис дуьйцуш болчара боху, элчано и аьлча чӀогӀа хазахийтира шайна. Цо и хаттар а дина, элчано иштта аьлча чӀогӀа хазахийтира шайна, хӀунда аьлча элча массарел дукха везара шайна. Шайн дай-нанол дукха везара шайна, шайн доьзалел дукха везара шайна. ТӀаккха шайна цунах боккха хаа хилира боху. Делахь, кӀиран денош хьадаьккхичи, оцу кӀиран деношкахь муьлхачу денахь хӀуттур ду къематде аьлла хьахийна дуй те, цунах лаьцна хӀумма дуй те аьлчи, цунах лаьцна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна: «ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة», и къематде хӀуттур дац шуна пӀераскан денахь бен аьлла. Аллаху акбар! ПӀераскан денахь хӀуттур ду шуна иза. Цундела дерриге а Делан халкъ хьайбанаш чохь са долуш йолу хӀума ша ерриге а, и пӀераскан де сатоссучу хенахь, Ӏада дина хуьлуш ду боху, оцу денахь къематде дӀахӀоттина кхоьруш. Адам доцург, адам шек дац. خير يوم طلعت فيه الشمس. Малх шена схьакхетта денош уггар дика де, иза يوم الجمعة ду хьуна боху элчано. ПӀераскан де ду хьуна. فيه خلق آدم, дуьххьара Адам пайхамар кхуллучу хенахь, оцу пӀераскан денахь кхоьллира Дала. وفيه أهبط, оцу пӀераскан денахь а ялсаманен чуьра охьа а воссийра иза латта тӀе. وفيه تيب عليه, юкъа дуьнен чохь Дала тоба къобалдира цуьнан. Ялсамане чу цхьа хен ма баъ аьлла. ТӀаккха иблисо и Ӏеха а вина хен цо кхаьллина, АллахӀ Дала дуьнен чу охьавоссавайтина иза. Ялсаманен чохь хилла иза дуьххьара. Хьайн иблисех вайна хилла боккха бохам хьовсийша. Вай мостагӀа ма ду иза цундела. فاتخذوه عدوا, шайн мостагӀа дай лаца боху цундела Дала иблис. Юха тӀаккха АллахӀ Дала латтахь волуш Адамца тоба а дина, иза латта букъ тӀехь цуьнан тоба къобалдира хьуна, وفيه مات, иза латтахь вала а велира и Адам. وفيه, иза пӀераскан денахь вала а велира и Адам. Иза пӀераскан денахь тоба къобалдира цо, хӀун дуьйцуш ву со. Иза пӀераскан денахь вала а велира иза. وفيه تقوم الساعة, иза пӀераскан денахь къематде а хӀуттур ду шуна. وما من دابة, цхьа а са долу хӀума ма яц хьуна, Дала кхоьллина Делан халкъ ма дац хьуна, إلا وهي مسيخة يوم الجمعة, иза пӀераскан денахь иштта ладоьгӀна Ӏаш йолуш бен цхьа а са долу хӀума ма яц шуна. ХӀо пӀераскан денахь къематде ма ца хӀуттий бохуша, ладоьгӀна Ӏаш ду хьуна уьш. من حين تصبح, Ӏуьйре хьа ма кхеттинехь, حتى تطلع الشمس, и малх аьлла дӀа чу буззалц, ладоьгӀна Ӏаш ду хьуна уьш. Массо а хьайбанаш, شفقا من الساعة, оцу къематде, оцу пӀераскан денахь хӀоттана кхоьруш. И лардеш Ӏаш, и малх чу буззалц Ӏа хьуна уьш кхоьруш. إلا الجن والإنس, адам, жин доцург. Иштта де ду иза. Бусалба стаг АллахӀан Ӏибадат дарехь соввала а везаш, бусалба стаг сагатда а дезаш, лера а дезаш, лерам бан а безаш, деза де ду иза, шен чохь баккхий белхаш хилла а ду иза, шен чохь уггар боккха бохир болуш ду иза. И къематде мел деха хир ду те, мел лаьттар ду те иза аьлчи, цуьнах лаьцна олу вай тӀаккха. Уггара хала де ду иза, уггара кхераме де ду иза. مقداره 50000 سنة, цуьнан барам, цуьнан дахалла 50000 шо ду хьуна. يوم يقضى بين العباد, иштта де ду иза, къематден де ду иза. Оцу 50000 шар чохь АллахӀа шен лайшна юкъахь кхел йийр ю хьуна, царна юкъахь хила долуш долу нийсо харцонна юкъахь нийсо хӀоттор ю хьуна. Дуьнен чохь цара вовшах дина хила долуш долу зуламаш, царна юкъахь кхел йийр ю АллахӀ Дала. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа деши дети дерг ма вац хьуна, дуьненан бахамаш болуш цхьа а ма вац хьуна, цунах Делан хьакъ дӀа ца луш хила волуш волу, къематденахь АллахӀ Дала цунах а, оцу даьхнех а, цӀерах а, цунах цӀе а йиллина, оцунах и вагор волуш бен. Жоьжахатин цӀерца вагор ву иза, юьхь ягор ю цуьнан, агӀонаш ягор ю цуьнан, букъ багор бу цуьнан, бохуш а Элчано хьадуьйцу, закат ца луш, шен бахам гулбина цуьнан хьакъ дӀа ца луш хила болуш болчу нахана боккха кхерам боху-кх. Царах аннаш а дина, и аннаш цӀе а дина, и цӀе а дина аннаш тӀе а Ӏуьттуш, оцу деши детех долуш долу Ӏазап латтор ду цуьнан. Оцу денахь шен дахалла, яхалла 50000 шо долу де дара иза. حتى يقضى بين العباد, оцу ден чохь АллахӀа лайшна юкъахь кхел йийр ю хьуна, فيرى سبيله, оцу ден чохь и де дӀадалале, цуьнан билгал а дер ду хьуна, ша воьду меттиг билгал ер ю цуьнан, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إما إلى الجنة, я ялсаманен чу гӀур ву иза, وإما إلى النار, я жоьжахатен чу гӀур ву иза, боху. АллахӀ Ӏалашдойла вай жоьжахатенах. АллахӀ ялсаман охӀланах дойла вай. Ялсаманин кечам бан АллахӀ тавфикъ лойла вайна. Оццул деха хир ду иза цхьаболчарна. 50000 шо дахлур ду царна иза. Амма баккъала а хила волуш волу муъмин стаг, АллахӀ реза ван гӀиртина хила волуш волу муъмин стаг, АллахӀана муьтӀахь хила гӀерташ къахьега, АллахӀ дика лай хила гӀерташ къахьега хила волуш волу Делан цӀена лайшна, царна иштта дахдолуьйтур дац Дала и де. فهو يمر على المؤمنين, иштта болуш болу муъминашна и къематде чекхдер ду хьуна, كمقدار بين الظهر والعصر, делкъа ламазанний а, малхбуза ламазанний юккъехь йолуш йолу юкъ. Оццул бен кхин дахлур дац царна иза, боху. АллахӀ Дала Шен дикачу лайшах бина къинхетам бу и, и де дацдарца. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисанга хьахийна ду иза: يوم القيامة على المؤمنين, ийман диллина болуш болчарна и къематде, и хир ду хьуна, и дахлур ду царна иза, كقدر بين الظهر والعصر, делкъа ламазанний, малхбуза ламазанний юккъехь йолуш йолу юкъ, оццул дахлур ду царна иза, боху. Амма АллахӀ шайна оьгӀазваханчарна 50 шаренга дахлур ду и къематде. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀан дика лайш хила гӀерташ, АллахӀан цӀена лайш хила гӀерташ вай къахьегахь, дуьнен чохь, эхартахь массанхьа Делан къинхетам бу-кх вай хьаьрчаш. АллахӀ Дела вай цхьана а меттехь дакъаза девларехь кхайкхина дац. Жоьжахатин кхойкхуш вац АллахӀ Дела вай. والله يدعو إلى دار السلام. АллахӀ Ша хьан кхойкхуш ву, ай Шен лайш. Дарус-Саламе кхойкху Ша шу. Дарус-Салам хӀун ю? Жоьжахате ю иза? Яц дера. Дарус-Салам ялсамане ю. Ялсамане кхойкху, хьайна ялсамане а яккхий, хьайн бан беза кечам а бай, шена ялсамане а егӀий, оцу ялсамане чу бахьанаш а леладай, тӀаккха Ша ялсамане чу вохуьйтур ву хьо боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дарус-Салам иза дер ю, хьуна шена чохь цхьа а цатам хир боцуш, хьуна томехь доцу цхьа а хӀума хир доцуш, хьуна дезнаг хир долуш йолу меттиг ю-кх иза, ялсамане ю-кх. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Оцу ялсаманен даха кечам бан АллахӀ тавфикъ лойла вайна. И ялсаманен чу муха даха деза, вай дуьйцуш ду, делахь а и некъ хьа а лаьцна дӀагӀерташ чӀогӀа кӀезиг бу. Амма бакъдолуш, вайга валар деанчул тӀаьхьа, вай Ӏамал-Ӏибадат. Иштта оцу малайкаша иштта дӀачӀогӀур ю-кх. Всё, велла. Ахь цхьа сужуд дийр дац. Цул тӀаьхьа ахь хьо воьлхур вац. Ахь ла илаха иллаллахӀ эр дац. Ахь астагӀфируллахӀ эр дац. Хьоьга тоба дан хьуна цхьа секунд хан лур яц. Чекхделира-кх. ВаллахӀи, мичча хенахь тептарш дӀачӀагӀйуш йолуш ду шуна вай. Мичча хенахь тобанаш делаш вай, бусалба вежарий. АллахӀ реза воцу белхаш Ӏаддиталаш. Дегнаш цӀандан деза вай. АллахӀ реза воцу дега цамгарш ю. Иза уьш дега чуьра дӀаяха еза, цабезамаш, хьагӀнаш, кураллаш, кхин мел ю уьш, юмаш дӀа а даьхна, дегнаш цӀандан деза, тӀаккха бен кху чу ийман дуссур дац. Доьссича а цо пайда а бийр бацара. Боьха така бу хьан, ах такан чохь боьхалла ю хьан. Цу тӀе хи а доьттина, и хи мер ду яхь. Мер ма дац цхьа, иза боьха, бех ма делла иза. Хьалха дог цӀандан деза Дела реза воцчуха. ХьагӀнаш, кураллаш дӀаяха, цабезамаш дӀабаха. ТӀаккха хьан чу эха долалур ду хьуна и ийман. ТӀаккха бен хир дац, тӀаккха бен ца соцу и цу чохь. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала Ша везар, Шен элча везар лойла вайна. أسماء يوم القيامة. Оцу къематден дуккха а цӀераш яьккхина АллахӀ Дала Къуръан чохь. Дуккха а цӀераш яьккхина. Цунах лаьцна дуьйцу вай тӀаккха. Адаман, Делан халкъана, царна тӀекхочун долуш долчу деношех уггар хала де ду и къематде. Уггар хала де ду иза. Уггар чӀогӀа шена кечам бан безаш хила долуш долу де а ду иза. Дуьнен чохь ахьа цхьа дешар а деш, хьо цунах чекхвала кечам бо ахь, оцу экзаменашна кечам бо ахь, де, буьйса а дой ахь. Дуьнен чохь эццахь чекх ца валавелча, цхьаммо вагор волуш вац хьо, цхьаммо вуьйр волуш вац хьо. Юха шар дӀаяла а мегар ду хьан иза. Я циггахь пересдача хила а мегар ду хьан. Я кхин цхьа шо даьккхина тӀекхиор ду ахь. Я гӀаддайча кхечхьа а ван, кхечхьа а деш чекхвер вара хьо. Амма эхартахь йолуш йолу экзамен, вай дӀаяла езаш йолу экзамен, цигахь пересдачанаш яц. Цигахь цхьа экзамен ю, цигахь чекхваьлларг чекхвер волуш ву. И ю коьрта экзамен вай тахана, оцунна кечам бан безаш ду вай. Вай гӀарра хабарш йийцархи, вай хабарш дийцархи гӀуллакх хир долуш дац, вай къа ца хьегначул тӀаьхьа. Къахьега дезаш ду, шен дегӀ меттах а даьккхина, Ӏибадат дан дезаш, Ӏибадат дан деза, ваха везачохь ваха веза, сацо дезаш хила долуш долчохь, шен дегӀан меженаш хьарам долчух саца деза. Массо а агӀор къахьега дезаш ду, и ялсамане иштта цхьа атта хир йолуш яц вайн. И къематденна дуккха а цӀераш ю. Ӏаьрбойн мотт чӀогӀа говза мотт бу, Ӏаьрбойн мотт. Эцу, масалан, церан къаргаллин бух хӀун бу хьуна аьлча, цхьана деши а дуккха а цӀераш хуьлу церан. Цхьана деши дуккха а цӀераш хуьлу. И хӀума чӀогӀа мел ю, и хӀума хӀуъ яла шен цӀе йоккхуш хила йолуш хӀума чӀогӀа мел ю, я цуьнгахь ницкъ хилла, я цуьнгахь майралла хилла, я и сийлахь хилла. Цуьнгахь хӀума чӀогӀа мел ду, цуьнан цӀераш дуккха хуьлуш ю Ӏаьрбойн маттахь. И хӀума пайда боцуш хӀума мел ю, и сийсаза мел ю, цуьнан цӀераш кӀезиг хуьлуш ю Ӏаьрбойн маттахь. Масалан, лом хьалаьцчи, оцу лоьман масийтта бӀе цӀе ю. Цхьаболу Ӏеламнаха 500 цӀе ю аьлла церан, цхьаболу 400 цӀе ю аьлла церан. Мел дукха цӀераш ю уьш, юй тӀаккха. Иштта, и цӀераш хӀунда ю цуьнан аьлчи, оцу лоьмехь йолу майралла, цуьнгахь болу ницкъ, ша леттачу хенахь, ша яллалц, даллалц и леташ хилар. И цуьнгахь долу дуккха хӀумаш бахьана долуша, и чӀогӀа хиларе терра дуккха цӀераш ю цуьнан. Цундела Ӏаьрбойн меттан говзалла кхийтира-кх вай тӀаккха. Оцу къематденна и чӀогӀа де хиларна, иза доккха де хиларна, и тӀех кхераме де хиларна, оцу къематденна Дала дуккха цӀераш яьккхина Къуръан чохь. Царах лаьцна дуьйцу вай тӀаккха. Йовмал-къиямати аьлла хьалхара хьахийна цӀе ю оцу къематденна, тӀаьххьалле де ду иза аьлла. Цуьнан уггар гӀараяьлла цӀе Йовмал-къиямати ду. ХьалагӀуьттун болу де ду иза, бохург ду иза. ХьалагӀуьттул болу де ду, бохург ду иза. И бохург ду, дерриге халкъ, хӀара дуьне кхоьлличхьанний, хӀара дуьне дохкалц вочу мел хила долуш долу адам, АллахӀ Дала церан синош чу керла чалхаш а ехкина, юха уьш хьалагӀиттор болу де ду иза. Къематденна хьалагӀиттор бу уьш берриг. Шайн кешнаш чуьра хьалабохур бу уьш. АллахӀа Къуръан чу хьахадина: «لا أقسم بيوم القيامة». Ша дуй буу шуна аьлла, эцу къематденца, и хьалагӀиттон болуш болу денций ша дуй буу шуна аьлла. ИншааллахӀ, иштта тӀедогӀучу хьехамехь иза хьагӀ а дина, тӀаккха цул тӀаьхьа вай дехьа девр ду кхоалгӀачу декъе, иза хӀун ду аьлча, Исрафил малико хӀуп алар. И хӀуп алар хӀун ду, цо тенчу хӀуп эр долуш ду. И къематде догӀа дӀадоладалара цуьнан муха хир ду, тӀаккха цунах лаьцна дуьйцуш ду, АллахӀан пурба лахь. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала эцу къематден кечам бан тавфикъ лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум.